Ibilang nga early Christmas gift, dagiti ang nag-take the licensure examination for teachers when ulit manipod Mariano Marcos State University itinagbalin a resulta ti exam. Saan laing nga gaputa nakapasada ang MKIT D? Top notchers dapay. 10th placer ni Mark, 7th placer ni Jonathan, 7th placer ni Micaela, and 6th placer met ni Dexter. Nakagunod met ti 92.61 na passing rate ti MMSU College of Teacher Education iti elementary level, ken 94.58% passing rate iti secondary level. In the point of view nga kahit mo met nga ang top notcher, syempre adati mindset mo nga dapat ada amom nga haan nga mo DJ regular examiners for instance. So DJ sir kasla lang nag-advance na met sir in terms of DJ topics nga dapat nga adalan. From there on, pinag-reing, pinagturo, pinagpaan, review lahat to the point nga na panaginip ko pa iti pinag-review, sir. And then, here we are. Na dumaduma tinagbalin a rasunda no apay nga ingkeedda tinag-review sakbay ti exam. Ngem tinagpapadaan da ket iti saan na panagsuko iti laksid kadagiti sakripisyo ken panlubok a dinalanan da. Pressure siguro tinangdala kanyak ditoy kasi every time namin nga ag-release ti PRCT passers, ada na kami no kadya eskwelahan. Tapos i-giant, agkakadwa kang lagi friends ko, magkikita min yung sino dyan nakapasan. Ket i-jay ko marirealize ti bagbayit nga, tunong sumarsaro nung al-al daw, alang tutaw-taben nga siyak to meten. Tapos like, iso nga as early siguro mga first year or second year, nag-join na ti lat group, sir. After the graduation, kit consistent na nagre-review. 8 hours a day, agpuy-puy atak no ka, sir, kasi tubigat ngamin kat madamat, gibalay ni renovation, isudyak makareview ti bigat, trabi ilang no ko. So, DJ kada, ang lugi nak 6 o'clock, nga na 3 o'clock ti parba. Iso lang, no ka, mati pinag-review no ka. Makunaan na iget ti dedikasyon nga ipakpakat digiti top notchers ken kastamet ten digiti dadumapay a nakapasa ken digiti agdama amang isursuro. Saanen alimed ti rigat a daldalanan digiti nang pili kadagiti a propesyon. Tilaing idawdawat na Mark, Jonathan, Micaela ken Dexter ket ti agtultuloy a panang patalged ti gobyerno iti suporta para kadagiti mga isursuro iti pagilian. Kunada asapay kumata makita danto ti aldaw ang masubadan amin digiti rigat ken sakripisyo nga inaldaw nga ipapaay digiti mga isursuro iti komunidad. Actually, tata sir, kat makikita nga agab abroad din kasi may stress na ka na ti worken. So, siguro sir, kat digijing ngamin administrative task siguro kat ubobrain pelang ti teachers. So, siguro kat adadok mapay ti mai-hire ti gobyerno. Tanong haan nga ti mabanog ti teacher kasi tibaan na sir, kat as a teacher talaga kat nagalit roles mo parents ka ti ubing agisuro ka 8 hours tapos yan dun agawid ka ket panunutan to pelang digay isurong para ka di sumarunong aldaw. As time goes by, dapat lang tadi times na nga ay kaslang ko kaya ang teacher rin kasi sir. And digay other teachers ko ba kan apik yan ang teacher na digat kasta ano di strength to cash right. So I feel like DJ man siguro dream ko talaga sir isutin ng push kinyak tapno maganood ko mat detoy sir kasi it's the only thing isumat tiamok nga kasla paglaing ak met. Dakkel met ti panagyaman digiti top notchers iti review center anang tulong kadakwada bayad iti panagprepararda para ti exam. Kuno ti review center adakkel ti benepisyo na ti panagsarak dagiti reviewers iti review center ang mga komodar ken mga sistir kaditi kasapulanda tapnon na baligi ti agbalin na resulta ti panag-take da ti exam. Kailangan preparation, sir, before the take to board exam. Kasi iti da, sir, nga makita, kan maasa, sir. Actually, sir, kan hindi ka overwhelm kami talaga, sir, kasi kami expectar ada TL ni sir, first ever, sir, in the Ilocos nga, kano kami TLE. Tapos, sir, English major. Oh, perfect, sir. Tapos, we have, sir, elementary. Lumalabo ng elementary pa rin, sir. Mark Magdirila, Balitang Solid North.